Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Di sini saya mau beres laut buat obat batuk ya, Mas Bro. Dan di sini alatnya sederhana, Bro. Di sini ada plastik kiloan, peso sama tali rapiah. Dan jadi begini caranya, Bro. Keren nggak? Jadi di sini water ini kamu mau kita pilih, kita genggam. Apa gangin enggak? Ya. Kamu talinya 10 ataupun 15 batang lah, karena ini sering saya deres, Bro, jadi mau mati. Ini saya cuman 8 batang kayak gini. Jadi terus kita bersihkan begini, Bro. Oh, Dek, jangan gitu, Dek. Jangan, itu buat ayah nanti. Kita bersihin daunnya, Bro. Seperti itu ini. Kalau enam, kalau enam, bro. Kamu pernah dulu. Ini, ya. Jadi seperti ini, Bro. Sudah kita eksekusi ya. Kita bersihin daunnya. Seperti ini, lalu kita ikat, Bro. Kita ikat supaya dia nggak lepas. Nah, jadi kita satukan seperti ini, Bro. Kita ikat ya. Lalu, mana plastiknya ya, Dek? Pas ini. Gantung-gantung loh. Ya, jangan. Kok bocor dibuak-buak. Nah, lalu kita siapkan plastik kiloan, Bro. Kita Deres laut, dia tombol batu. kita potong ujungnya seperti ini. Setelah kita potong seperti ini, Bro, kita ikat sama plastik ini tadi. Ini. Ikat yang kuat, Bro. Terus isu di baru tuh kerja. Ada rencana berarti dia roti satu. Ini sih apa? Kita baru Pakistan. Nah, Oh, Pakistan. sudah paham ya, Bro ya? Ini. Jadi langkah selanjutnya kita harus tiungkan ini, dahan ini ke bawah, Bro. Jangan sampai patah ya, Bro. Tiungkan seperti ini, Bro. Oke, Bang. Cedek apa, Bang? Terus lalu kita ikat, Bro. Kita ikat di bawah seperti ini supaya airnya yang dari bawah nanti kan ke sini, Bro. Otomatis dia nanti akan jatuh. Nah, seperti ini, Bro. Jangan sampai patah, Bro, intinya itu aja. tali. Buat mainan baik. Laut ya. Ini laut. Nah, jadi seperti itu, Bro, caranya ya. Simpel kan? Karena musim panas, Bro, jadi ini mungkin airnya nanti sedikit, Bro. Tapi nggak apa-apa lah. Kita bersihkan ini, Bro. Nah, jadi seperti ini ya, Bro.
dia kurang lebih jadinya. Cuman karena di sini lagi musim panas bro, airnya nggak begitu banyak. Biasanya tuh langsung netes bro ini, karena pohonnya juga terlalu sering saya deres bro. Jadi mungkin dia apa ya, mau mati, dan tanahnya juga kan udah kering sekali bro, nggak ada hujan udah lama. Jadi ya, tapi insya Allah ini besok udah ada lah, paling hampir setengah gelas ada ini paling. Ini pas bro kita lakukan jam segini ya bro, 4:30. Waktu yang pas menurut saya itu ya sore-sore seperti ini bro, jam-jam 4:30 sampai malam pun nggak apa-apa bro. Kalau dadakan ya malam nggak apa-apa. Intinya tuh yang jelas tuh tergantung pohon lausnya ya bro, karena ini musim panas jadinya mungkin dia airnya nanti sedikit bro, dan batuknya tuh bisa langsung reda bro kalau dikasih minum ini. Oke mas bro, semoga mas bro mengerti dan memahami. Terima kasih waktunya. Halo mas bro, jadi di sini saya lupa ngomong tadi. Jadi sekarang jam 4:30 ya bro. 5:30. Hari jam 5:30 lah, hampir jam 6. Jadi besok pagi ya bro, sekitaran jam-jam 6 pagi langsung diambil. Habis diambil kita tuang ke gelas, sambil dituang tuh disaring supaya ada kotor-kotoran tuh enggak tercampur ya bro. Dipisahkan dari kotoran, disaring, terus langsung diminum aja nggak apa-apa bro. Batuk-batuk berdaha yang bandel-bandel tuh insya Allah sembuh bro, karena sangat enak sekali rasanya bro, seger dan melegakan tenggorokan lah intinya bro. Intinya itu saja. Jadi waktu deresnya itu bisa kapan saja bro, yang penting sore, dari sore ya bro. Kalau menurut saya tuh jam segini pas, ini 5:30 kita lakukan penderesan. Ataupun kalau posisinya dadakan, batuknya malam ya nggak apa-apa bro, malam langsung deres kayak caranya sama saja seperti tadi bro. Pagi diminum insya Allah sembuh bro. Oke mas bro, jika ada salah-salah kata saya mohon maaf yang sebesar-besarnya bro. Semoga bermanfaat bagi mas bro yang selama ini menderita batuk, supaya lekas sembuh ya bro dengan obat herbal alami ini bro, tanpa bahan pengawet sedikit pun. Oke mas bro, tanpa banyak basa-basi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.